Halo, Ito. Ah, halo, Ito. Naeng paboahon taringot tu karejo i do, Ito. Ah, kan nga malum be sian i. Ah, jadi nga boi rap ho karejo, Ito. Antong molo songon i, ro ma Ito marsogot tu kantor da. Olo, Ito, olo, Ito. Ro ma marsogot tu kantor, Ito. Mauliate, Ito, da. Olo, Ito, sama-sama. Shalom. Shalom. Yes. Karejo. Iya, Tulang. Kebetulan jolo senior, Tulang. Oh, di kamar dulu senior. Tadi kau ada buat kabar ni keluarga? Sehat. Oh, bapak di Mujur Timber, karejo? Iya. Oh, iya. Ahu tu kantorna. Sadari manipat ahu lae, ndang dijumpai. Sadari ma sian pagi ahu sahat tu on ma mulak, baru mulak sian kantorna. Paham lae kan? Olo, olo, siap. Ah, berarti molo nga paham, boi ma sogot hita langsung training tu lapangan aja. Oh, oke, siap, siap, boi. Ah, molo boi pangidoanku unang sampe terlambat lae da. Olo. Mantap iba. Toho do na didok ni iba. Sadia loja iba karejo di luar an, alai molo marbiar hape gabe luar kepala telepon. Mati di iba. Eh, kakak, aduh, lagi main ini sama si adek. Ah, sini sama sini, sini. Aduh, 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 udah gede aja ini, si ganteng-ganteng ini. Udah gede aja ini. Ih, mana mama? Dapur. Ih, dapur, panggil mama lah. Dibiarin mama di sini ya. Dibiarin mama di sini main ya. Iya. Oh. Bah. Bah. Na mulak do bapak. I do, iba hian mulak ne. Hubereng alai na dua marmeam dison. Maruo i dapur. Lagi mangalap ada, Pak. Iya, ada. Bah. Ini sama mama. Ayo sama mama. Aduh, doli, doli. Oh, maaf da, Pak. Alana rundut dope jabu, so boi tarbagi waktu. Alana sian na jolo dipamanja do bapak, Pak. Ah, toe ma. Ai sedangkan saleleng on pe, atung mosok pe angka na ilompa-lompami. Ai so na ho na umuruki, kompor i do. Iya kan? Iya kan, Dede? Iya kan, Dede? Iya. Iya. Alai atung hurasa bahagia hian nuaeng bah. Dung saut hita. Iya kan, Dek? Au pe tong do mangido maaf au da bah. Kadang boi dope bahagia au ko. On ma ne. Tinggal hita di kontrakan na sopit-sopit on ne. Tapi sian na jolo, au bahagia dilala ho kan. Taradop hinan do di hamuna, pe nuaeng dungkon dihuthon ho au, tong ma marhati-hati songon on ne. Coba. Iya, ketawa dia. Ketawa dia. Ayo, Anna. Apanya kakaknya mu? Yang bersih ya, Kak? Tinggi, tinggi, tinggi. Kakak. Dia do na marmili do be. Ini itu na toho. Masih roha. Bah, macam bingung. Bah, kari semua kami. Aduh. Nga adong dope jolma na sahat i kantor on. Sepi dope ate. Kunci pe. Kunci do pintu ni. Dong beda-beda buka. Apa, Pak? Papagi dua usaha ton. Di luar rumah coba ya, maju. I do tutu ne. Apa pagi usaha tau. Alai denggan do nian i. Biar dibereng halak i do ito ian nunau. Memang adong do semangat laho karejo. Memang ingkon hubuktihon bahwa au boi karejo. Jadi tetap lomo roha ni alai mamereng au. Paima ni ajo alai sahat bah. So langsung karejo non. Yur, ini kunci mobilta. Dia udah nangkin. Ya, udah mani. Ya, udah di saku mi. Oh, nyo, udah nyo. Ate ringotna, la si Marulupi ndang jadi karejo imana sonari? Jadi do masuk. Telepon ma jo imana asa tu son ro suru. Beta ho. Bah. Pagi-pagi do memang adong telepon. Bah, itu si Tiur do. Ada muse nuaeng otakna so masuk do ito karejo, bah. Ada to. Jadi do masuk hamu sonari kan ito? Olo ito. Nga sahat au ito, nga jolo di kantor. Alai sepi dope kantor. Tertutup. Oh, olo tong ito, papagihu do hamu. Oh. Antong jumpangi ito ma hami dison da ito. Tu dia? Olo, di tamanmi do ito hami. Iboto ito do kan? Oh, olo, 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 ito, olo. Oh iya, udah tusi pe ito au. Hupae ma hami da ito. Olo, langsung, langsung nama, jalan nama ito tusi. Oke, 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 ito da. Oke. Ai, jam piga on, leleng ma roha nami ate. Kotor nami ate. Horas ito. Bah, ndang ro do hamu ito? Salah. Iya do. Ah, do, do, songon nangkin le. Ndang pola nian. Pola loja rasa lah ate. Daong, daong. Oh, langsung ma hita ate. Oh ya udah, langsung ya. Langsung. Sadari on mantap do boras do. Songon i do molo dison. Ingkon dapot do target. Jala pelanggan pe kan molo do. Olo. Alai molo sadari on pe hubereng cara kerjamu nga lumayan hubereng. Mulai ate, mulai. Semangat ma ate. Oke, oke. Toe, mardalan ma. Siap, siap. Antong parjolo ma hami ate le. Ini mobil nami ni. Oh, i do? Oh. Ya udah. Au sian aha nama rangko le? Sian aha nama lah? Iya, disi do karetangku. Iya. Ala naung hami bereng ito kinerjamu i. Jadi hira-hira nga boi marsogot ito langsung tu lapangan. Oh, berarti salah. Oh, boi, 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 siap. Boi, siap, siap. Semangat ma halak ito da. Oh, udah mulai ito da. Hati-hati hamu lae da. Semangat da lae da. Oke, oke. Oke, hati-hati lae. Semangat ma lae da. Hati-hati hamu. Memang sonari au paboahon bah. Molo ndang sonari be, masalah nama na kemudian ni ari on. Tung aha pe annon resikona, ipasiat nama iba ma ni ari on. Ayo, Sian. Ate nangkin bisa tau. Ah, panas sih. Dia kopiku. Dia pesan nangkin cuma ndang diantar. Antar mana tuh? Jadi adong do kendala pardalan? Kalau macet nih, dok. Nanti yang di, dia. Jadi untuk karejo lancar? Lancar, lancar ya, Pak. Kamu dia karejo di sana? Sebenarnya jo, keputusan naeng adong muse jo memang. Aha naeng dohot ho, Bang? Jadi songon on. Sebenarna selama on bahwa Bang naeng dohot. Oh, ma. Alai, husungkun ma jo ate. Ndang adong perasaanmuna aneh selama menjalani hubungan dohot hita? Ndang adong, biasa aja. Jadi sebenarna selama on au, Apa sih, Bang? Mau mandokkon aha? Bilang aja, nggak apa-apa. Nah, sebenarna naeng hudokkon mungkin untuk hubunganta mungkin olat ni on ma jo. Maksudnya apa sih? Kamu bercanda? Kenapa sih? Mau ma ho, sayang? Sebenarna on ndang na bercanda memang. Jadi memang untuk selama on adong do anak boru na asing na gabe pardongan. Jadi di saat on hami berencana ingkon hami na manajadi. Sebenarna au ndang na memilih memang, cuma au merasa di mana na lebih pantas untuk menutupi hahuranganku. Jadi au mangido maaf ma. Mungkin hubunganta olat ma. Jadi maksudmu selama on songon dia do, Bang? Aha hurangku dison? Memang untuk hahuranganmu memang ndang adong, cuma au merasa lebih cocok manang lebih pantas tu imana do. Tenang ma au. Ndang na dia le, semoga ma bahagia. Dapotmuna penggantiku lebih denggan. Siap. Nah, seperti itu, Pak. Nanti kalau memang Bapak berminat atau mungkin ada hal-hal lain yang mungkin Bapak pengen ketahui, Bapak bisa datang langsung ke kantor kita. Seperti itu. Oh, jadi begitu ya, Pak? Iya. Kalau begitu nanti saya langsung ke kantor aja deh. Oh, Bapak mau ke kantor? Iya. Iya. Sesuai alamat yang sudah saya kasih tadi ya, Pak, ya? Oh, siap. Ya, saya pamit dulu nih, Pak. Oh iya, Pak. Terima kasih ya, Pak, ya. Ya, sama-sama, Pak, sama-sama. Hati-hati, Pak Gabriel. Mudah-mudahan ma tertarik Bapak nangkin bah. Klien pertama. Sukses dan asa boi panjang au karir di parkarejoan na nuaeng. Bah. I do nuaeng i. Songon ito eda ni si Tio. Iya, i do i. Nda salah na do. Ah, dapothon ma jo bah. Na burju imana re mangobati adik. Ito si Suni kan? Oh, i do ito. Bah, marboa ito dison? Ise dongan ni ito? Boi do hundul? Silakan, silakan. Marboa ito dison? Nang adong karejo. Alai dua minuman. Oh, dongan nangkiningan, alai malao. Oh. Adong karejo na. Songon na baru tangis ito. Selipan do on. Oh. Alai taringot nangkin ito. Biasa gabe mardongan hamu dohot si Tio. Waktu i kan marbadai do hamuna di halte. I ma da ito. Oh. Gabe ma ila mandokkon. Jadi kan waktu i kan nilai ito nomor ni ito si Tiur i tu donganku si Monang kan. Nah, Jadi malamna i langsung kutelpon do, minta maaf au. Memang waktu i memang kondisiku do na so aha. Jadi minta maaf ma malam i. Hape kebetulan imana butuh karyawan. Jadi disuruh ma au karejo. Marsogot na tu tempatna. Ima na ketemuan hita. Na ro ito. Las gabe tu jabu nami mangubati adekku. I do ceritana i. Oh, songon i. Boasa songon na nyaman perasaanku molo jonok dohot itoan on? Ah, gabe so fokus au marende holan ala mamikir si Tio i. Ah. Boasa manang marna-respect ibana tu au ate. Hape nga sampe huboan imana mardalani tu taman. Nga hudongani karejo tiap ari. Bahkan tulang i pe nga sampe denggan hupangkulingi. Ah. Boha nama carangku ate mambaen imana respect tu au. Ah, mungkin tu tongkrongan ma jo satongkin bah. Tu angka donganku ma jo hujalo respon. Aha do naeng masukan ni halak i asa respect itoan i tu au. Alai tahe. Na leleng au ndang ro tu tongkrongan i. Olo dope naeng halak i manjalo au. Alai ndang masalah tahe, yang penting ro au tu jolo minta maaf tu halak i. I do, ko berani au tu. Sini. Palingan na lagi susah be na ro tu songon i. Beres ma. Lae, bah, songon na ro lae ate. I do lae, songon na masial do. Lae ma jo, bah, lae ma jo. Udah tulang, kamu tu naik kelapa ijo. Bah, aha na masa, songon na ro lae. Peng saleleng on, ndang hea lae tarida. Unang lupa lae tu hami bah. I do tutu bah lae, pas do songon nipadokkon ni angka dongan on. Di tingki sonang lae, ndang ro tu tempat on. Ia dung susah lae, ro ma lae sonari ni. I do lae bah, parjolo minta maaf ma jo au tu halak lae. Alana hubaen pangalaho songon i, memang lae, huakui sala do au disi lae. Alai ndang ulangonku be songon i saleleng i lae. Memang holan tempat tongkronganta on do na boi mambantu au tingki susah. Holan halak lae do na boi manghibur au tingki sedih. Baen i lae, minta maaf ma da lae da. Olo ma lae, unang lae be songon i da. Ma lae, unang salpu ma. Lae, minta maaf da lae. Ba turun jo tas ni lae on bah. Ndada do angka barang berharga bagasan i ate. Ndada lae. Na mura-mura i do lae. Lewat ni hata. Kabar aha do iba lae sonang? Molo kabar gembira do, paboa lae ma tu hami. Alai molo kabar buruk do, ndang pola tadingkon lae ma di sani. Apala kabar gembira do lae na huboan tu son on. Kabar gembira? Na tong bocor lae so bangke i. Ndang lae. Masalah anak boru do lae. Pasiar do lae tu son. Masalah anak boru do, au ma ahlina. Ah, ahlina na lae. Hape nga lae pe tinggalhon itoan i do lae. Ndang i di tes. Sai na marbelaki do ah. Ai dia do idokkon lae, lae ahlina pe ndang. Ah, boha ma sama kelita lae ya. I do memang. Alai i do lae. Memang serius do lagi adong do nope anak boru. cuek dia. Baenkon lae ma sampe au nga sampe ro au tu jabuna. Ndang so marna i target ma. Sampe ro au tu jabu pagi-pagi, huajak tu taman. Ndang bingung, ndang adong dibereng lae. Na hurang ia makan anak boru on ndang adong. Ndang jonok au, ndang respek songon i. Molo na hubereng lae, boru ni lae do hurang hami. Bereng ma boru ni lae. Tapi i do na dibereng anak boru na utama. Saranku tu lae, cukur lae ma boru ni lae. Ingkon diterima lae. Oh i do lae, mauliate ma saran ni lae bah. Tor tu dia lae? Naeng mulak jo lae, naeng marpangkas jo saraf i. Rap ma hita lae, hami molo mulak nama. Oh eta, eta. Ini bayar nangkin, no? Ini bayar kan? Oke, oke, tuh. Hati-hati, Dek. Jangan dekat air. Kak, kakak mau nggak tinggal sama aku sama abang? Nggak boleh, sayang. Tapi kalau main, kakak boleh. Ntar kakak sering-sering main ke rumah ya. Oke? Ayo kita pulang. Udah sore nih. Yuk. Lara. Lara. Dek. Itu dia dulu. Itu di si Clara na. Bah. Itu dia dulu si Clara. Aku mau jalan dulu, Om, bah. Namboru. Namboru. Ada apa? Ini si Clara nga adong di jabu. Apa? Ro nangkin donganmu si Dudu saonari, iya. Anak. Iya. Ah, adong dokter i, dongan sada. Oh, ito si Uli. Oh, olo, iboan nangkin mardalani rap diboan ibana. Mardalani? Oh, olo. Tu dia iboan, namboru? Tu taman-taman i do diboan ibana. Taman ate. Oh, na jonok na sian i? Oh, olo, na. I do na ate. Oh, tong, lului ma jo, namboru da. Lului ma, Pang, lului, lului. Oke, namboru da. Oke, Pang, oke. Tu dia do, tu dia do iboan nuaeng, iboan ito i. Lului sude di taman on ndang adong. Aduh, jauh. Tere manang mamuhua i adek i. Clara, Clara. Tu dia do nuaeng ho? Bah, ini iboan ito do adek on marmeam. Ai lului di jabu, malo masa orang adong ma di jabu nangkin i. I do ito, salak na nangkin di jabu, makana do marmeam. Oh, i do? Si rohangku do, bah. I do, bah. Mauliate do ito da. Oh, ito. Tong mulak beta ito. Beta ito, beta.